Ballison. Navaja mariposa. Ballison. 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 Soy Mercado Libre Harlem 2005. Ballison. Anímate a ofertar. Ballison. Navaja mariposa. En todas las películas de acción aparece una navaja mariposa. Y su manejo intimida al que sea, ¿no? ¿Sí? Películas como El Castigador, películas de artes marciales, aparece el Ballison. Ballison, anímate a ofertar.